T20. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:36. This Badat, bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-17 ng petsa sa bulan sang Abril tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Kabayuntang ang ginatugon ta sa inyong face mask, facial kag social distancing. Kunyara kamo sa gwas ang inyo sining mga puluyan, hindi tagid pagkalipatan kaya muning pinaka-importante gid sa tanan. No? Nga tumanon talang ning mga health protocols nga ginapatigayon kag gina-implementar sa aton sining gobyerno. Apisar nga ti taas-taas pa sa gyapon ang kaso sang COVID-19.
komparata sa nakaliligad nga mga sinimana. So, grabe gid ang pagsaka sang COVID-19 diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Pero malampuasan tagid niya. Basta importante tumanon talang mga health protocols na nga ginapatigayon sa aton sininga gobyerno. May mga pila ka mga areas diri sa Negros Occidental nga ginpang lockdown gani. Pero kadamo pa sa gyapon sa banwasang Manapla, isa ka konsihal ang nagpositibo sa COVID-19. Si Councilor Paniki sang banwasang Manapla kag sa banwasang Murcia Mantoho kaluluoy maning municipal budget officer blamo sang banwasang Murcia nga nagtaliwan man bangod kay COVID-19. Sige, hindi tagid pagpabayan kamusta nga ito sila nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kabaranggayan kag kapurukanta sa sining nga udto kabayontang mayo lang kaintangan ninyo kag nakatsibog na sang palanyagahon naton sa sining nga udto mga kaaksyon. Kag sa mga kaaksyon taman sa bugos nga probinsya, sa mga banwa kag syudad kabayuntang Ox lang kamo sining mga inuras kag sa mga kaaksyon ta sa Oriental side kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag-broadcast sa sining udto sa bugos nga region size, no? Si Bagyo kwan man lambada man siya ba do hindi mo man maintindihan, no? Karunan tani si Bagyo Bising karon dugay-dugay lang kay tirahon tani siya kon diin na siya nga bahin sang Visayas area. Garo galom lang ang palibot sang probinsya sang Negros Occidental bisan paguro sa bugos nga Region 6 ni, pero ti kabayonta nga hindi lang maghapit siya, labay lang siya, no? Para siguradong sigurado hilway kita sa anuman sininga malain nga panahon. Sige, sa kinandan ako ang inyo sa kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagan sa aksyon BBB? Sa Kapitolyo Provincial, Konsihal Panike sang banwasang Manapla positibo sa COVID-19 kag mga opisyal manda sang banwasang Manapla ipadgayon ang swab testing sa maabot nga Abril 20 sa Martes nga adlaw na talana ini. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Art Tayhopon ginapaabot nga pagdagsa sang Bacolod noon nga magapauli pagkatapos ang moratorium ginahandaan na sang Bacolod Emergency Operations Center. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, 64 anyos nga senior citizens na aresto sang PNP AKG Visayas Field Unit angot sa kaso nga paghimulos sa mag-utod sadtong 2007. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba, Nokpo Provincial Director Colonel Palge nagpaandam sa mga nagadala sang salakyan nga wala sang plate number kag driver nga wala sang lisensya. Basi ko madjakpatan kamubla kabudlay gid. Kag maki-update kita sa balita sa patrol, pinaka-latest nga report angot sa masubra 2.6 milyones pesos nga balor sang shabu na recover sang NBI kag kapulisan sa isa ka buy-bust operation sa Purok Sigay, Barangay 2 sining syudad sa Bacolod sinigid lamang nga aga.
Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita out of town sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Akson Roger Gotti. Ini may kang tanan sa kaso sang COVID-19 sa syudad sang Cadiz nagnubo sa sunod-sunod nga 2 ka adlaw. Kaya muning mayong balita. Kag Mayor Bading Escalante sang syudad sang Cadiz wala sang may nabatsyag nga adverse reaction matapos ginbakunahan sang Sinovac vaccine. Samtang balita naman sa sa Central Negros nga balita, ikabalita ni Akson na Percival Villamor sa Banwasang La Castillana, 37 anyos nga babayiho nakop sa bypass operation. Samtang sa balita naman gikan sa News Center sa Akson Radyo Bacolod, balita ni Akson Eden Abuso, Senator Bungo ginainganyo ang mga employers nga magsunod sa safety protocol kontra COVID-19. Kaga bagyo bising update kita, dugay-dugay mga kaakson plus ang COVID-19. Update man sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na sa Rion 6 sa Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, samtang monitor na kamo sa sining nga odto, i-like lang kag i-share ang aton sining programa, no? I-like lang kag i-share lihog ang aton sining program kay pihong-piho na. Karon dugay-dugay atagan talig talupangod mga mensahe ninyo. Pakarunan talang na, no? Kag sa mga kaakson ta via website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers naton by Akson Radyo Bacolod, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Sige, daligidang kayari ng resulta sang first draw sang Small Town Lottery o Conistiel sa sining adlaw sang Sabado, April 17, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 38 kag 15, liwat 38 and 15. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligi lang kay tirahon ta niya na ang mga ka-aksyon tang nag-like kag nag-share sa aton sining programa. Sige, sa mga ka-aksyon tang mga listeners, may lang pagpamati ha. Sa bag-ulang nakabukas ang ila sining mga radio sets. Radio sets. Sige kay Sabado man subong, ting halos kalabanan, yara lang sa ilatag sa ka mga puluyan, ang iban siniti nagahimos pasang palanyagahon. No? Sige, may lang pagpamati sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda nga naga-monitor sa siningod to. Kay Gian Resisio, may lang pagpamati man Gian sa kay Marian Absalon. Soset Alunan, present naman si Jocelyn Mercado Catalogo Libre. No? May lang pagpamati Ma'am Vanessa Emayo. May lang pagpamati Ma'am Vanessa, kay Lance Legaspe, kay Duna Nabarte Macario, and Joby Monares. May lang pagpamati kay Abdi Bidi Teis. Sakto ni si Abdi Bide Ortiz. Tasi. O malumina, may lang pagpamati kay Nomier da Pilaga. Banjola Jovilitos Gaho, sa kaya Tia Kim Eriman, si Randy Amarilia Arce. May lang pagpamati sa inyo. No?
Sa iluhan to di sa Piako, si Susan Gonzales, present naman, Jezreel Josilim, sa kay Bert Hiraposco Caraballo, kay Maria Rosario Palma, PRB Barangay Bunga, no? May lang pamati PRB Barangay Bunga sa DSB ini, no? Emily Hindrala, kay Lia Praba, Alma Prietos Francisco, sa kay Juan Godfela, sa kay Pelton Lipora, may lang monitor kay John Piñacova, Maria Teresa, kay Jane Martinez, kay Nilin Kabugwason, Marites Hisona Gatoteo, kay Eagle Libungkogon, kay John Diamante, and Catherine Biclar, sa kay Divine Grace Tinero Dayapan, Jeneline Huerba, kay Rafi Libran, Beltran Galieto, kay Lisa Liboon, Roslyn Colinco Baldissimo, Estribor Arnold, Lilibeth Villanueva, kay Yolanda Gudaka Ismael, Renanti O Vasquez, may lang pagpamati man, kay Russell Gomez, kay Bia Jonathan, Noel Amar, present naman, kay Jules Locasan, kay Aladino Villalos Lumakad, no? May lang pagpamati Aladino Villalos Lumakad, Alma Enriquez Alagon, kay Fernie Española, Jing Britannia, kay Nixon Relota Bernardo, Avon N, sa kay Diding Aluhamento, kay Manjo Arnijo, Jamisri Dilumpungan, no? Jocelyn Libon Dispoho, kay George Gargasiran, Valencia Kenneth, Edmar Kilitar, Jocelyn Acivita Olak, sa kay Jerome Gutierrez, Amar del Carmen Safeya, Len Rose Obida Gantalao, sa kay Romel Baidal, Meriam Sabidalas Istampador, kag kay Jeneline Villasor. Malang pagpamati sa inyo. Sige, daligid lang mga kaksyon, standby. Balikan ko lang kamo dugay-dugay sa inyo sining mga greetings. Standby lihog. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:54 ng aton oras 11:54 na mga kaaksyon. Salamat gid sa 75 stars nga ginpadala ni
Ligtan, no? Correct ni siya. Bilya Ligtan. Daw pang suli-suli mo ni Madamaw. Thank you, kita. Sa 75 stars nga ginpadala. Kag sakay Madam Kelly Jilly. Daw 45 stars man kay na ang ginpadala niya, no? Salamat, gid. Sa sino pa lang may mga stars ipadala na ninyo, no? Ayos. Sige, salamat gid sa inyo sininga pagpadala. Ayos, sige. Sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang maghubin na may edad na? Pwede. Kag ang mga balita nasyonal nga inyo sining mabatian gikan sa News Center pod na kay aksyon na Eden Aboso moilog nga ginadulong sa inyo sa ang balita ni aksyon ni Eden Aboso sa News Center. Ini may kangtanan sa palayag ni Senator Bongo. Ginainganyo ang mga employers nga magsunod sa safety protocols kontra COVID-19. Kag maki-update kita sa Baguio Bising. Lakip na ang update man sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kag ilabi na diri sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Halin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Sa detalye sining mga balita upod na kay Aksyon Eden Aboso sa News Center. Aksyon Eden, mayungod to. Action na Rex, ginaengganyo ni Senator Christopher Bongo, Chairman ng Senate Committee on Health, ang mga employers nga dapat magpatuman sila sang alternative work arrangement kag estrikto nga i-obserbar ang work guidelines kag ang nagakadapat nga minimum health standards agud malikawan nga maapektuhan sang COVID-19 ang mga empleyado. Dugang pa ini ang new normal kag kinahanglan padayon sa pagpangabuhi sa piyak sang pandemya kag dapat nga halungan man ang ikaayong lawas. Sa mga nagapamangkot para sa latest weather bulletin sang Pag-asa sining alas 11 sang Udto Action Rex, madamo sa lugar sa Pilipinas ang ginpaydalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 samtang mas nagabaskog pa ining si Baguio Bising. Sa pinaka-latest nga update sang Pag-asa, si Bising ang ulihin nakitaan sa 645 kilometros na sidlangan sang Maasin City, Southern Leyte o kon 545 kilometros na sidlangan sang Eastern Samar. Dala sini ang hangin nga may kabaskugon nga nagalambot naman sa 185 kilometros por ora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 230 kilometros por ora. Ini ang nagagiho sa padulong sa nasidlangan sang Huban, Sorsogon sa kadasigon nga 20 kilometros por ora. Suno sa Pag-asa, ginapaabot nga si Bising ang magausoy sa west-northwest sa Philippine Sea tubtob Domingo sang hapon o kon Domingo sang gabi. Nalauma naman nga maghuyang ang bagyo sa Martes na nga adlaw tubtob magwa ini sa Pilipinas. Tubtob sa karon, wala pa sang sinyales nga nakita ang Weather Bureau nga magalandfall ining si Bagyo Bising. Pero wala siya mga signal pa nga areas action area. Ara na Action Rex, ginbatak na ang signal number 1 sa pila ka mga areas diri sa may Visayas kag Mindanao. Ang una to Action Rex nga
na paidalong signal number 1 among Eastern Samar, eastern portion sang Northern Samar, central kag southern portion sang Samar, ang eastern portion sang Leyte, eastern portion sang southern Leyte. Sa Mindanao naman, ang signal number 1 among Dinagat Islands, ang Surigao del Norte, lakip ng Siargao, kag Bukas Grande Islands, kag ang Surigao del Sur. So far, Action Rex, amo na ang mga lugar nga ginpaidalom sa karon sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. Ang ginapangamuyo lang sa aton sining mga Weather Bureau, sa aton sining mga otoridad nga hindi lang siya maglihis Action Rex, hindi lang siya maglain sang iya sining nga ginausoy para hindi maapektuhan ang tanan. Kaya hindi lang siya maglandfall. Kay amo tambal ni Doc Zifard kay ina, category 4 ni sa Action Rex, isa lang kategory nubo sang sa Yolanda. Te amo na Category 5 to yung Yolanda mo. Ti amo na ginapang mo isang siya gali, no? Oo, pero hindi siya tamagid ka sentro diri sa aton. Na wala sa agyan kay nagpasaka sa gilayo pangilihid lang siya. Dito lang siya tani. Hindi na siya magana. Dito lang siya maglain pa direksyon. Oo, okay, may COVID patadaan tapos manag-a naman ang mga tao, hindi lang. Sige. Sa ato naman nga COVID-19 update, sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 140,511,425 ang nagpositibo sa COVID-19, samtang mayara na sang 119,330,709 ang nakarecover, kag 3,012,007 ang nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglambot na sa 914,971 ang nagpositibo sa COVID-19. Mayara na sang 105,757 nga naka-recover, kag naglambot na sa 15,738 ang nagkalamatay. Sa bugos naman nga Western Visayas sa Region 6, may 330 kapanibagong kaso ng COVID-19 na record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 31,628, pamayara na lamang sang 4,198 ka aktibo nga kaso. 172 naman ang panibagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 26,600, 11 ang napatay nga nagdala sa kabilugan nga 828. Sa syudad sa Bacolod, 59 ang panibagong cases nga na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,687, pamayara na gid lamang sang 618 ka aktibo nga kaso. 21 man ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 5,872, apang mayara sang duha nga na-record nga napatay sa syudad sa Bacolod, rason nga ang death toll ang nagdangat na sa 197. Sa Negros Occidental naman, 148 ang panibagong na-record kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 9,529 kag mayara sang 2,017 ka aktibo nga kaso. Naglambot naman ang recoveries sang probinsya sa Negros Occidental sa 7,273 kag mayara sang 204 nga nagkalamatay bangod man sa COVID-19. Mga balita kag update gikan sa News Center, Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat, Action Ida Naboso. Balita gikan sa News Center. Siling ni paring Georgine Hunsay. Dako na gid ang record kumpara ta last year. Gani man paring Georgine, ha? May lang ang pagpamatid na kay paring Georgine Hunsay sa bugos nga pamilya kag sa mga officers and men dira sa Negros Press Club, no? May lang ang pagpamati paring Georgine Hunsay. Kag kay Madam Emma Yanson, salamat gid Madam for the 45 stars, no? Salamat gid Madam Emma Yanson. Di mga dako-dako naman na. Kag di kung sino para may stars, no? Damuon taniblang stars. Sige, sa mga ka-aksyon tang report ni Action Eden Naboso nga inyo na batian wala ginamang madugay, builog nga ginadulong sa inyo sa
Katuantang nga balita ni Akson Alvin Graba sa patrol, may kang tanan sa masobra 2.6 milyones pesos nga balor sang shabu na recover sang mga kapulisan kag miyembro sang National Bureau of Investigation o kon NBI sa isa ka buy-bust operation dira sa Purok Sigay, Barangay 2 sining syudad sang Bacolod, sinigid lamang nga aga, no? Hibaloon tawi Akson Alvin Graba sa patrol. Akson Alvin. Nagbibigikan din sa opisina mismo ni Atty. Renwa Valdovino and NBI Chief sa Bacolod City District, no? That is in relation sa recovery niya sa sining nasubra 2.6 milyon. Ano ang lead agency gid na din, NBI? Ang lead agency action na Rex NBI, upod ang mga kapulisan. We have the information, upod ang ginawa namin. Yes, sir. Sir, nagkasubong, sir. Nagpo kayo ngayon, sir, sa Action Radio with Action Rex Canton, Action Rex si Atty. Valdovino. Sir, paano po din yun na bingbo yung itong subject po ng buy-bust operation? Ito ay resulta ng surveillance din namin at saka test line. Kaya isinagawa namin itong buy-bust operation kaninang umaga. Ginawa namin joint ito with the PNP Drug Enforcement Group. Common sa amin yung informante at asset asset din ng PNP at saka NBI, kaya ginawa na lang namin na joint operation. So mga 2 weeks na namin naminanmanan at inobserbahan ang trabaho nitong si Dan Aldrich at base dun sa information namin na may darating na shabu kahapon sa kanya, isinagawa namin, in-schedule namin yung buy-bust operation. Dapat ito kahapon yung pagsasagawa namin ng buy-bust operation, kaya lang may operation ng PNP sa area, dyan sa Purok Sigay, Barangay 2. Kaya ni-reschedule namin this morning. So ganun na ang nangyari. Yung asset namin, kasama namin na NBI agent, ang nagsagawa ng buy-bust. At nakuha namin, na-seize namin yung mga ibang shabu sa kanyang bahay. Sir, ano po ba yung category nitong nahuli natin ngayong araw na ito? Ang category na ito, maaaring mga nasa high value target po. Dakong recovery. Base dun sa quantity yung nakuha namin na mga less than 1/2 kilo. Ang information nga sa amin, mga 2 kilos ang dumating na pero sobra siya sa kanya So, distribution. Baka nakapag-distribute na ito kahapon. Opo. So, ibig sabihin, more or less, 2 kilos dumating sa kanya. Paggabi pa, check yung madaling araw yung nakapag-dispose na. Opo. Kasi hindi naman namin siya ma-operate kagabi dahil na may sinagawang operation ng PNP sa area. Okay. Sa bulabog na. Tingin namin, bulabog na kung papasukin namin. Nagsasagawa kami ng bypass operation. Papasok kami sa area. You should say. No, Attorney, sir, it seems parang 2 beses na po yung operation ng National Bureau of Investigation sa pagpanghuli po at saka bypass operation on illegal drugs. I think last month meron din kaming isinagawang bypass operation ulit last month. Hindi ko lang matandaan yung exact date na last month lang yung March lang. Pero so far po, ito yung pinakamalaki. Yes, this is so far. Ito pa lang yung pinakamalaki in terms of quantity na nakuha namin sa operation namin, accomplishment namin sa anti-drug. Yes. Kung titignan po natin, sir, at saka yung parang bukas sa paningin po ng iba, only police ang nag-operate at saka yung ibang operatives. Ngayon po, NBI kasama na po. Kasama naman lagi ang NBI sa... Meron naman kaming mandate na magsagawa ng anti-drug operation.
para in cooperation with the PIDEA and the PNP. Gumagawa din naman ng operation ng hindi nga lang kasing dalas ng PIDEA at saka PNP. Dahil alam niyo po, kulang po kami sa tao dito sa Negros. Ganun pa man, may sipag po yung tropa kasi marami na ganun na aking score. Opo, basta patok yung information sa amin, talaga namang pinututukan namin na pinatrabaho. Pero sa kanila yung Pero ito ang nangyari operations dito. Action Alvin, Nagkataon talaga na Kamag-anak siya, sining ko sa ilang ang lead silang lead sining operations. Actually, kayo po yung lead agency itong operation. kami. Kayo po. Oh. Kami, NBI. Kaya nasa amin yung arrested person, including the ICASH. At kami ang magpapile ng case. O, ano po yung kaso, sir? Yung harating ngayon itong subject? Yung violation ng comprehensive drug law, Dangerous Drugs Act. Republic of 9165. Di sigurado lagi niya piyansa. I think hindi po siya makakalabas kasi laki ng recovery yata. So, Walang ano yan, walang not bailable yan. non-available. Yes, no. Oh, so, bali, Based on the ilang gram na po yung quantity. nakuha ko? Mga less than ng 1/2 kilo ito. Less than 1/2 kilo ito. That is equivalent to 300 something. Mga 500 grams kasi ang 1/2, no? Yes, sir. Much less than that. But we will determine yung exact quantity nito after ma-turn over namin sa PNP crime. Okay. We will do this immediately para makuha namin yung result at makapag-file na kami ng appropriate charges. So, by laban sa yes. Oo. Action na rin, sir. Sarado yung ano ngayon eh. Yung Congratulations sa team sa NBI Action Alvin, ha? Kaya yung inquest proceedings will be conducted on Monday. Yes, and the part po ng Action Radio Bacolod and especially ng aming News Director sa Action Rex is congratulations po. Maraming salamat. At makakaasa kayo na kami sa NBI ay tutulong sa anti-drug campaign dito sa probinsya at dito sa Bacolod in particular. Yes, sir. I-clear lang di kay Attorney Rinwadera kung paano nila na-monitor ining suspect or subject sa operations? Sir, paano niyo po ba ito na monitor itong subject po ng operation ngayong araw na ito? Meron kaming asset sa area na binibigay sa amin yung movement ng subject. Ay, ganito ba? At meron kami ginawang test by mo. So ito po bang subject natin, binabagsakan Dugay na ni siya gabaligya? Yes. At siya ang nagre-repack for distribution. May pick up na niya. That is based on our intelligence information. Matagal na rin po ba itong ibibenta? Yes. Pero di nga hambal ka ginikanan niya. Tuway kay balo ang ginikanan ni Action Alvin? Actually, sir, hindi po alam ng kanyang parents, yung magulang. Oo, magkasama niya sa bahay. Hindi po alam. So, na-surpresa na rin po talaga. Oo. So, yun nga. Especially mga magulang niya. Hindi alam na ganyan ang ginagawa nito si Dan Aldrich. So, hindi siya open. Parang tinatago niya talaga. Tinatago. Di ko nung galing supply Action Alvin yung tanabi based sa intelligence report nila dra. Kamag-anak siya, Rex. Din galing ng supply. Sir, based sa intelligence report po ng NBI, saan po ba galing yung supply natin ng illegal? Yung hindi po niya we're still verifying kung saan talaga yung source nito si Dan Aldrich. Oh, so if in case po kumanta itong si Dan Aldrich, sir, dito po ang malalaman kung mayroon pa tayong drug lord na natitira dito sa Bacolod. Yes, Yara, pagiguro eh. Oo, qualification. Din yan igin kuha man? Sir, wait, saan niya po ba ito kinuha itong drugs na kami yung supplier niya na ikanta na po ba kung sino yung supplier? So, pag dinidinig po niya, ay pumisalita. Yun niya po, Hindi sa tayo magpag-operate sa atin. Siyempre, natural at hindi na siya salita yun. Oo, so, dito muna matutulog o ma-detain yung Detention siya muna dito
until such time ready na namin For siya filing. i-present for inquest proceedings. Oo. In the meantime, dito muna siya. Pero ipapa-idalin niyo po ba ito sa drug test itong subject? Yes, Oo eh. kailangan yan. SOP. Yes. Attorney, thank you, Gidas. Attorney, Welcome. Sige. Salamat po. Question na Rex, si Attorney Renwa Baldovino Rex. That is in relation at sining wala lang nagugay na operation mismo, no? Sa mga Congrats kid sa NBI kay daw first time ko kabatig nga nag-operate sila upod ang kapulisan kag ti mandate gid man sa ila sining obligasyon nga mag-conduct man sang buy bust or operations against sa illegal drugs. Action Alvin. Action Alvin, dali lang kay naputol siya. Naputol ang linya ni Action Alvin Graba sa National Bureau of Investigation kung sa din sila ang lead agency nga nagpatigayon sang sining operations batok sa sining pila to edad to? 20 bibla ning suspect mo. Action Alvin? Action Rex. Sino ganining suspect ni? Ang subject sa Baybasta operation amo si Dan Aldrich Ballesteros. Dan Aldrich Ballesteros. Yes, action na. Pila edad niya? 19. 19. taga Taga Purok Sigay, Barangay 2 gid ni sila. Yes, action na Rex, no? First year student sa isang kabulutuan diri sa syudad sang Bacolod, no? First Yes, year college. Oo. Oo. And panaog kita, kasi pala makakuha na kita information sa ating noon sa subject kay Ari Pamandiria sa opisina. O kaganda na sa matinir ang pag-insindi ko for filing sang nagakaigo sining kaso dira Action Alvin, no? Yes, I think by Monday, muling ang plano karon sa mga katapos ng National Bureau of Investigation na pagpataka ng kaso violation ng Section 5 muling pagdusok kag Section 11 paghutot sang illegal nga droga. 19 ang news lang sa no? Yes, 19 anyos pa lang siya, hindi manggan. Nadungdungan mo itong amay niya kagina, nakita pang gani siya nga, bisa ng amay niya, way siya nakabalo, nga nagabaligya o nagahupot ang iya sining nga bata in relation sa illegal na droga. Pero this time action desk, kagina na istoryahan pa man ni si subject, si Dan Aldrich, sad to say, pero hindi pa siya available sa paghahatag any comment. Galing te, ang initial ito kay nang palayag sa inyo na, hindi ko no sa iya. Oo, hindi pa ganit. Bisan kagina action na rin, siya mas ganit hambal. Naintindihan man, basta madakpan isla, way bigid man isla galako, iya mo. Correct. Oo. Umuli ang kalabanan, bisan sino nga kawatan, takpa na. Sa ito, mahambal yan nga. Pagyapo niya, hindi na ako niya. Oo. May ara pa gani ba na action Rex? Pinadumdum nila ang ika-11 nga sugo, bala? Anong ika-11 nga sugo? Hindi magako. Hindi magako sang sala? Oo, nadakpan na sa akto, hindi magako. Tama, kung 2.6 million more or less, nga bilis ang shabu, pila ni kaulong malingin, kag pila ka tao naman yung bagsakon sini. By the way, action na Rex, kung lang taon mo, in terms ng recovery, 21 of BNP Uno Kabuntos ang suspected shabu. Kagdalag ko ka mga pinutos. Tatlo ka large size, dalag ko mabigkos. Iniyaway pa ni nakihag, and kung sumahon, base sa initial drilling na pag-suma ni NBI team leader, no? Nga si William D. Arca Action Rex. Nga sa initial sa iya, mga 380 ang iya siling na recover. 380? Yes, 380. 380 ka? Gramo, 380 grams. Isang suspected shabu. Tanan? Oo. Tanan-tanan, lapit isa ka Kilo? tunga mismo, no? Oo, tunga sa Lapit kilo. sa tunga. Oo, lapit nga. Sa kilo, sa 380 suspected mo. gani man. So, ang amula, bati ko doon nakabaligyan na sa kuno kapon.
Okay, ang initial hambal niya attorney, more or less mga duha mo. 2 ka kilo? Duha ka kilo tong hambal as initial information nga nabaton, pero may mga delivery na. May nagkuha na umaling pa kagabi at tugtog kayo na. You can just imagine 2 kilos, pero masyado ka datig, no? Masyado ka datig action na rin. Sang ila sining Baligyan ay, ti baligin dispatsar man na guro, kagin panghatag man na to sa iban nga mga connect nila, mga contacts nila. Oo, andun ka mga itong hambal action na Rex ni Lieutenant Glenn Suliman nga ang kilo karon sa deliver masyado ka dasig in one day alone kaya makasarang na mag-deliver in 2 kilos and ang naka-delivery action na Rex sa iya magdasig ang pag-deliver sa suspected shabu, especially kung may motorsiklo. Kaya ang estilo karon pag-deliver, lain mo, sunod sa iya, may ara na wig, may ara nga short, may ara bayo na reserve. Kung kaso man makita, mas mahapos lang siya ilang mag-ibis. Pero ang suspected shabu ara diyan, kaya na-deliver within the night or within the day. Kaangay kung halimbawa kahapon ng barangay attorney, dos 2 ka kilo. Kagi ng recovery, sobra na lang, no? Dapit na lang ito nga sa kilo sang suspected. Kung mo nagkadako-dako gid man dispatcher yagli kapon to? Oo, dako-dako gid action na Rex. Kung muna, kung maganda nang ginambag sang ni Attorney Renwa Valdivino. No, dapat cooperate sa mga otoridad tada. Oo, congratulations sa mga otoridad kay ang upod gali sa operations action na Rex. Nga magluwa sa mga kapulisan sa Ugalon sa Bacolod City Police Office. Araman action na Rex ang grupo mismo sang PDEG. PDEG bala ang PNP Drug Enforcement Group. PDEG. O PDEG. Philippine Drug Enforcement Group. Yes, Philippine Drug Enforcement Group led by Police Major Antonio Benitez. And dili ko lang ibaluan, nga ari man dali kami na si Sir Tabuhara. Sabi ko, abi ko hepe na siya sa Ili Magalona. Duha ang posisyon ng Gali Action Rex. Ara mo siya, si Lieutenant John Paul Tabuhara. Tanigin sok mata mo sa nga kung tawgan siya, way sagsabat. Gani ko ang balko sa iya kagina, sir, do ka sa ako sa ibalin niya, siring niya, masyado ka sa ako kay Ramo man. Kay aragal siya sa RSOG mo. Regional Special Operations Group. Regional Special Operations Group sa PRO6. So duhang iya sining posisyon. That is why nga masyado bigya kasako gali sa action na Rex nga kung kaysa hindi niya ko na masabat. Pero sige lang, bati na kung one of these days, makakuha kami sa gamay ng mga informasyon from you. Kay kagina, nag-istorya man kagina, antes kita kasaka sa opisina, ni Atty. Renwa Valdivino, kagina ang hepe sa Police Station number 2, si Antonio Benitez, si John Paul Tabuhara, and of course with Atty. Renwa Valdivino Actionar. So, call amo niya, ang pila ka mga... Tiwagit siya? Ha? Hindi siya magambal? Hindi siya maghambal, action Rex. Sige lang. Patawhay lang siya. Pero matawhayan ni Karon, kay Tish, kitang tumantog gani siya kagina action na Rex. Kagahambal man to siya, kagina gani siya yata mega. So, halong-halong kamuda. Halong-halong. Sino naghambal? Hambal niya sa iyang ni Dan Aldrich. Antes sigin sa kay sa backup action Rex. Sino ginambalan niya ngalong-along kamuda? Ang iyang mga double cards kang ang iyang liga, mga liga niya. Daway lang sa iya. Doon wala lang sa iya. So namin ihambal yung magbako. Nakamaon, no? Benefits. Sige. Action na Rex, mo ning pinagka-latest sa sitwasyon na dito sa area. So, National Bureau of Investigation Bacolod City District Office. With action kapang Nixon Tahong, ang ka-action nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba reporting live dira sa opisina sang National Bureau of Investigation o kon NBI diri sa syudad sa Bacolod.
Kaya lead agency, actually ang NBI silang nag-project sini with of course assistance nga ginhimo sang Police Station 2 sa RSOG kag iban pa nga mga team sang kapulisan batok sa sining isa nga subject si Don to Aldrich ano itong apelido yan, no? Nalipat ko. Ballesteros, no? Don Aldrich Ballesteros, no? Tiyamakin mo na. Mga 2 ka kilo galing iya sinigin dispatchar pero na-recover suno sa kay Attorney Renua Baldovino nga more or less mga 380 grams, no? Ang na-recover sa sining aga, no? Sige lang. Basta sige lang ang operations. Siling ni paring Georgine nun sailing niya unsing sugo hindi ka magako. Ay parte. Sige. Daligid lang aksyon art tay hupon balita gikan dara sa Bacolod City Government Center. Matag tanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dili gidamang madugay. Ato pa nga ang hangkat. Nga pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:26 sa atong oras 12:26 na mga kaaksyon. Sa iluwan tanay balita gikan sa kay aksyon art ay hupon. Ini may kang tanan sa ginapaabot nga pagdagsa sa Bacolod nun nga magapauli pagkatapos ang moratorium ginahandaan na sa Bacolod EOC. Kagiban pang mga balita gikan sa Bacolod City Government Center upod na kay Action Art. Tayo po Action Art. Nag-meeting naghapon nga Action Rex ang Bacolod Emergency Operation Center sa mga sa management no, sa aeroplano, sa mga miyembro sa naglain-lain na government agencies nga nagamulig sa monitoring kag amuning dungkaan sa mga pag magapauli diri nga mga Bacolod noon ilalakipan ini sa mga returning overseas Filipinos ang mga OFW ang LSI ngati kung madumduman na extend do ang ila sining pag-suspend ang ila pagbiyahe kung tani pauli diri sa Bacolod bangod sang moratorium nga ginapapanaog sang national IATF. Now, sunod na rin sa kaya Dr. Kay Surungon, ang Deputy for Medical and Data Analysis ng EOC, all set na mga preparasyon nila kay sila niya sigurado nga pag-abot sang Abril 20, damo gini ang magparauli diri sa Metro Bacolod. Now, sa OFW, waya sang problema action Rex, since nga inisita kundi nagatatap sila muning OWA, kag kalamanan sini sa ila updated yung resulta sa ila sining RT-PCR test. Ang isa lang gina-consider nila subong na muning samahin sa maritime overseas Filipinos kag mayonisay ang ila na mga resulta sa RT-PCR test ang napasar na o kung na-expire na. Now, sunod rin sa kay Dr. Chris Rongon, may pilakson Rex ka mga gila kasugtan, especially ang pagtugot sa ila, ngaya alaw na magkasulod na rin sa Bacolod ang na-expire ang ila ng mga RT-PCR test bangod sa moratorium apang pag-abot nila diri sa bahin sa Metro Bacolod, kuhaon isla kagidiretso dira sa Bacolod Respiratory Outpatient Center o BRU Center, kag dira sa may base center. Base center, iswag test ni sila Action Rex. Tapos mahulat man lang nilang resulta.
Ang matabo sila dito sila balayan ay Okay. pagkag na ma-obligar sila galing sa 14 days home quarantine. Kay supposedly kung may requirement sila 72 hours ang dapat nga dalon mga RT-PCR test nga negative result. Tiko mo nga may moratorium, maniban to nagkalabasar, kaya ba sini, i-allow na sila pero i-swab test di sila pag-abot sa bahin sa Metro Bacolod. Now, ga-expect man ang EOC na bisan pa man nga mag-resume kung sa masunod nga simana sa katapusan nabing nga mga sinimana sa Abril, sila hindi pa namon na siguro kung bala may maganubo na ang cases ng COVID sa Bacolod balod sa nagapadayon ng contact tracing kag mataas gihapon na resulta no sa mga swab test sa mga direct contact na makita mo kung makuha sa contact tracing team. Yari na palayag ni Dr. Chris Solomon. Di kagapon, nag-Zoom meeting na kami sa tanan ng mga airlines, PPA, Coast Guard, kagang office ng Councilor Iying, isang Councilor Iying kag ni Councilor Cindy. So ang napagmitingan is number one, we are anticipating influx of patients by the 20th of April, no? So all travelers are now cleared to travel to Bacolod via Silay or there is a may Aroro naton via Tugo or Starlight from Batangas. So ang gin-emphasize sa meeting is number one, tanala sila required na video sa negative RT-PCR test result regardless whether you are an OFW, an ROF, an APOR or an LSI or returning resident. Now, for those na cover sa 2 weeks nato na moratorium, ang ilang RT-PCR nga lapse batuno naton as part of the travel coordination permit submit sila sa ESPAS, pero pag abot nila dira sa airport, i-swab ta sila pakadto sa base center sa aton nga Bacolod Respiratory Outpatient Center. Bago sila dulong sa ilang mga balay, kag tapuson nila ang 14 days quarantine. Maswab nila sila, sir. So those are for the returning residents. Ang OFW may aralan lang daan sila sang OWA na yung OWA na yung regulated ila travel. Okay. So may aralan sila mga negative RT-PCR test result. No, then so masabay sila sa payag ni Dr. Chris Sorungon sa mahisan mga isolation center kung positive cases ang pagambalan. So far so good sa bong sa gihapon, wala problema sa mga sa kay isolation o quarantine center action team nag-committee chair nga si Councilor Winisito Novero. Ang dugang karon nga ma-update by the way nagabaton kita gikan sa bahin sang PIO office na Yorping mapabakunas ring hapon to 30 sa NGC sa labi daw tigaling basi mga alas 3 pa na guro pa tigayon sa seremonya. Why pagidetali ka mo na nang gimbutang dari initially sa Yorping. But sila pa iban nga mga opisyal mo po siya mo nang i-check ta karon action Rex. Sige. Kaya sigurado basi ko na punapun panibla kay ang 2:30 na schedule di na masami na tuman eh. Balanta lang na mga developments sila. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action at tayo hupon na sa balita mo sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Dagang salamat Akson Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Si Mayor Bing na tala na nga magpabakuna sining hapon las 12:30 dira sa Bacolod City Government Center. Aton bantayan kag sino pagid ang mga subjects ang pagpabakuna sining hapon or sining adlaw mga kaaksyon. Santon Plaza Balso panay pampakinis pampaput Kapitolyo Provincial si Akson na Brian Morden. Ini may kang tanan sa sining konsihalo sang Banwa sang Manapla si Councilor Arman Panique.
nagpositibo sa COVID-19 ti subjected din sa quarantine ng mga upod sinikag ipamedikal man ang mga kapareho niya nga mga konsyal kay last Wednesday nag-session pa rin sila, no? Kagang mas staff sini ni Councilor Paniki. Yari ang kauda sa report ni Aksonda Brian Morden kagiban pang mabalita sa Kapitol. Sa detalye sining balita, Akson Brian. Action Rex, nagpositibo sa COVID-19 ang isa ka barangay o kon public official, konsihal sang Manapla in the person of konsihal Arman Panike. Action Rex. Kini siya ang number 2 nga konsihal sang Manapla sang nagligad nga 2019 nga eleksyon. Ini ang gin-confirm sa ato ni Mayor Manolet Escalante. So no, kay Escalante nagwa ang result sa ligad gina mga adlaw, mga ginpatigayon ining one swab test kay maara sila sang mass testing dira. Kagang LGU Action Rex wala untat nga daw pang swab sang mga personnel sang Manapla ti hasta nalabutan sa iya amo to nga nagwa ini nasabit nga result ni siya ang positive. In pamangkot na doon si Mayor kundi subong ining si Panike so kan Mayor ara sa isa ka hotel diri sa syudad sang Bacolod kin-isolate kini siya upod sang yaman nga asawa Action Rex kag isa ka anak nga allegedly hindi pa gid na ma-confirm may Mayor pero nag-positive man sa COVID-19. So ini sila karon way man sang dapat nga kabalakan kay asymptomatic ini sila in short wala sang may ginabatsyag nga mga simptoma sa COVID-19 Action Rex ano in pamangkot man naton kung di nila na acquire ini or inang di nila nakuha posible ang COVID-19 may negosyo ining si Paniki mo dira sa Manapla may ara man sa Cadiz Action Rex nga posible nagaatubang sa mga tawo kagad dira iya nakuha ining nasambit iyang nga Victorias daw may ara pa na sa negosyo man. Okay, so amo nang isaga lakat kag ti trabaho so man klase ka tao blat hindi man mabalangol din yan nila kuha ni. Pero ang asawa ni Mayor Manolet naka-isolate man, naka-isolate subong. Yes, Action Rex tatlo sila sa iya sila nga anak sa ka hotel diri sa Bacolod. Yes, ang konsihal man? Hindi lang ko ba sa isa man ning bata, Action Rex mo? O, ti councilor bla na sang Manaplaman mo. Tapos ang asawa sina former mayor man na sang Manapla. Yes, so Action Rex, amo na ang palayag ni Mayor Escalante nga ara sila sa isa ka hotel para masigurado ang ilang sila kaugalingon. Why man sila nagpadala sa hospital kaya amo na wala sang may ginabatsyag. Daw nag-isolate lang sila for quarantine, Abidra? Quarantine sa pila ka adlaw para hindi sila makaatubang sa ibang nga tawo nga posible makalakton man sila Action Rex. Gin patigayon man gilayon ang mga contact tracing no sa ila to nga puloy-an kag sa mga tawo nga posible na atubang niya dira sa ila sini nga munisipalidad Action Rex. Si Mayor Escalante nagalalain siya kay sa contact tracing kuno tigid sa pagkabudlay kay pangitaon mugit ang tagsa-tagsa kung sino naman to mo ni nagalaton-laton sa local case diri sa aton sila nga mga tinion Action Rex. Nagpa-disinfect gilayon ang Manapla Municipality halin sang Biyernes, Sabado kag posible subong adlaw kag posible buwas pa gid sa malambutan sa ila sini nga disinfection para masigurado ini. Nga ang again suliton ta nga nabalaan niya positive ini siya kay may duha ginaiyagali ka na assign nga mga mid-tech dira sa kwan sa Manapla nga obra nila sina Action Rex naga pang swab gid lamang sa personnel tagod nga masigurado sa muna detect siya nga may virus. So karon sini si Mayor Escalante nagaplano nga mga duha ka bulan plano pa man ng niya nga kuntani hindi lang anay mag face to face abing sesyon ang mga konsihalda kag si BC Alcalde man dira
kung pwede, 2 ka bulan mag-virtual session na sila anay. Okay, Para wala na masiguro. sa ka-virtual mo si Vice Mayor Edgar Pagayunan kag mga konsyal nila dira, no? Yes, Dapat Action Rex. virtual lang duro anay para likaw lang ay taas gid ka kaso ho. Oo, mo man ang tuyong matabo ni Mayor sa Budlay ni mag-virtual ka mo da anay, amo ning gusto niya matabo dira sa Manakla. Kag may panugyan man siya gilayon sa taga Manakla nga ti maghalong gid. Kulbaan man si Mayor kiti Budlay ining si COVID-19. Siya mismo, grabe ang health protocol nga ginapatuman niya sa iya mismo nga opisina. Kung may mga bisita, ginapatigayon gid ang health standard. Kabiya sinihambal sa taga Manaplada, siya pa konway gin man siya nagatubang tudo, because nga gusto niya nga mag paiway nga matapikan magid ang iba dira sining virus kag kontaran karon nga mga opisyal dira magka-COVID abi, paano na lang ang ila sining nga banwa. Wala sang may mapirma sa tanan nga mga sweldo na dira kung ano pa mga importante. Rason nga nagapangayo gid sa dispensa sa sining nga mga tinian. Pero aring confirmation ni Mayor Manolet Escalante sang Manapla. Okay man siya to siya sa Avenue Suites luwas na sa tao yung bata yan daw tatlo sila pala no okay sa ko yung contact trace kami sa buong mga bulig nila mga unang ginasiling ko sa kung opinion ko lang niya yes Mayor ako dahil niya kung sa buong kinalang maara kita standard na Pinabang gusto nila wala sa lunes sa muna ugaw ko. Kaya kung hindi, maparalyze ng gobyerno kamuha mo sila. Hindi kung gusto nila, pagkas na mong happy, hindi nagambal na po sila. Kung kahit ang mundo ka bulan, hindi ka mo alam magsisyon may actual birth. Gusto mo lang ng virtual. Kaya po ka mo, yes, na secretary. Pero okay man si SB Paniki, okay man ang sawaya, okay man ba kapagkata, okay man ang batay, sa mga ng batay. Action Rex, ang confirmation ni Mayor Escalante dira sa Manapla mismo. No? Amo na ang sitwasyon dito sa ilang area. As of kahapon, may kinsing positive ang Manapla Action Rex. Atong isa, naging pa-follow up mo sa aton, si Mayor Jerry Rojas, wagid ga sabat pa sa aton nga tawag Action Rex. Pero klarohon tala ni kadamo sa mga speculations sa Murcia, atong napatay nga budget officer, kung ginkamatsan sinibala COVID gid. Kay may bakuna. Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno
para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule. Ayos, sige, dali gilang mga kaaksyon na kay manamyaw tadian na yun. Sa kay Alunan Suset, gatamyaw lang sa iya sining nga apo. Happy birthday kay Sak Andre Alunan sa Talisay. No? Happy birthday. Halin sa kay kay Lula. Lula Alunan Suset. Suset Alunan. Kay happy birthday lang sa iyang apo sa kay Sak Andre Alunan sa Talisay, no? Arman Regalado may lang pamati dra sa Isabela, Almera Lima Lasarte, Niel Brian Baloes sa pamilya Baloes kag Gomez dira sa Banwasang Isabela kag sa kaparintihan dira sa Banwasang Isabela. Mayong udtogid sa inyo tanan halin sa kay Niel Brian Baloes. Sa kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, salamat gid Madam Elizabeth Malaka Gamala. Ayos, Kelly Gili, keep safe people. Thank you so much Madam Kelly Gili. Kay Pearl Serbo, Linya, Sir Rex, good afternoon. Ano pwede ko kapangayo number para katawag sa inyo stasyon? Mangayo lang ko tani bulig. Kay may ireklamo batok sa amo sang akon nga bana. Madamo gid niya salamat. Pearl Serbo. 4343861, madama. 4343861. 034 ang area code, no? Elmer Piloriana, linga patay kang bata ka, biskan hindi pa na siya magpanugid, patson gid na siya mo. Safety ninyo gid maayo. Pero base ang magbantay sina amuman mismo ang maghimo sang hindi maayo. Elmer Piloriana, may lang pamati, no? And Susan Ganancial Agapito, thank you so much gid sa 45 stars. Madam Susan Ganancial Agapito. Merlido Lido Magallanes, kay Marlene Plotenia, Nexon Plotina ni Marlene Plotina. O sige, Nexon Relota Bernardo, may lang pamati Nexon. And Martin Aliling dira sa Imos, Cavite. May lang pamati Martin Aliling sa kay Lunila Tarosan dira sa corner Gatoslao, San Sebastian, no? Lunila Tarosan. Susan Idsinga, may lang pamati Susana Idsinga. Lilia Taton, may lang pamati Lilia Taton sa kay Wendy Mores Artigosa, may lang pamati Wendy. Great siya lang si mama kag papa kag sa pamilya Artigosa, Costan Manulong kag sa mga magulang ko Inday kag Banday Romy sa Kinabong Uno nga ang nagagreet si Teresa Artigosa sang Barangay Igmayaan, Don Salvador Benedicto. Ayos.
Lolita Atos Digayo, may lang nga pagpamati. Lolita Atos Digayo. Kagay Ma'am Emma Yanson, thank you so much Ma'am Emma. Pelton Lipora, dira sa Pasay City, gagreet lang sa Kanday Joel, Jom Ryan, nga nagapamati subong. No? Halin sa kay Pelton Lipora. Kay John Alonsagay, may lang nga pagpamati. Kag sa bugos nga pamilya dira sa Bago sa imo sini nga programa ga monitor si John Alonsagay. Thank you so much John. Sa kay Zinaida Shibata, no? Zinaida Shibata. May lang nga pagpamati Madam Zinaida. Catherine Biclar, may lang nga pagpamati Catherine. Sa kay Virgo September, may lang nga pagpamati Virgo September. And Niva Jane Borja Ramonida. Watching diri sa Sumag. Salamat gid Neva Jane Borja Ramonida. Liog lang ko tamiyaw sa akon brada kay Toto Inton nga nagapagunting pero pamati gid siya sa Transistor Radio. Halin aga hasta magabi. Idol ka gid na ni Action Rex. Gali ka. Sige, salamat gid Neva Jane Borja Ramoneda. Thank you so much gid. Jim Tabares, may lang pagpamati kay James Tabares. Liog lang tamiyo sa mga guard sa mga guard sa naga-duty sa Kansilayan Murcia. May lang pagpamati. Isji Tanate, Tabares, Lerio, Padela, Taiko, Press. Sige. Salamat gid James Tabares. Bongbong Espigol, may lang pagpamati sa Espigol family dira sa Murcia. No? Lin sa kay Bongbong Espigol. Percy Ortiz Tiayon, may lang pagpamati Percy. Sa kay Beltran Galieto, watching live from Davao City. Tamiyaw ko lang da Galieto, kag Carriedo family, sa barangay Hagimet, La Carlota. Salamat gid sir, no? Beltran Galieto. And di ko minsindihan, shout out lang ako Action Rex sa pamilya Makiling. Salamat gid, no? Di ko minsindihan ning imugin ngalan ni Madam. Okay lang May lang pagpamati dira sa pamilya Makiling, no? And George Gargasiran, may lang pagpaniaga while nga paniaga ga pamati sa Action Radio. Sir George Gargasiran. Ayos. Salamat gid Belia Aligtan, no? Aligtan guro niya. 75 stars. Salamat gid. Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati, no? Thank you gid Madam Virginia San Antonio Olpenda. Sa kay Bert Hiraposco Caraballo, kay Noel Amar, and sa mga utodya kay Perla Derla, no? And Mikey Amar, no? Salamat gid Noel Amar. Kay Elisa Iligan, may lang pagpamati. Okay, sa kay Elino Serna II, may lang pag-monitor Elino Serna II. Gian Resisio, present naman, nga nagpamati sa aton sining programa. Ayos. Kay Amor Malayang, may lang pagpamati, Amor Malayang, no? Kay Alex Montesa, gatamyaw lang sa ila ni Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Kelly Gili, sang Minnesota, kag Ma'am Lida Zamora Yamagisi. Sang madamo gid nga salamat, no? Madamo gid nga salamat. Alex Montesa ang nagapanamyaw. Kag sa pamilya Ramirez, ang Barangay Granada, Langilan, kag pamilya Chungko Montesa, sang Greensville homesite. Halin sa kay Alex Montesa ang pagpanamyaw. Ayos. Okay. Sa kay Neil Bryan Baluis, ginatamyaw yung mga suki sa isda kag baboy dira sing klaro kag agisan kuno ho. Christian Rua, may lang pagpamati kay Bret Hart Tonato dira sa Antipolo City. May lang monitor. Ay puwerte. Kay Binji Kuyugan, may lang pagpamati Binji. Sige, daligid lang daligid lang kay matag tanay pila ka mga commercial sa. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon.
Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. Time las 12:58. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa impontong aton oras. May lang pagpamati kay Joseph de la Cruz, no? Nag-monitor sa aton sining pangalagad. Joseph de la Cruz paring no agisandog monitor going to Cadiz siya. O sige, halong lang paring no pagkadto sa Cadiz area, no?
Sige, katuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba dira sa Nukpo. Ini may kangtanan sa palayag ni Colonel Palge. Nagapaandam sa nagadala sa mga salakyan nga wala sang plate number kag driver nga wala sang lisensya. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex ginmanduan ni Nokbo Provincial Director nga si Police Lieutenant Colonel or rather Police Colonel Romy Palge, si Police Major Robelito Mariano ang tagpamuno sang Highway Patrol Group diri sa probinsya sang Negros Occidental kag ang tanan nga mga Chief of Police sa probinsya nga paandaman ang mga nagapanag-iya sang salakyan kung mga salakyan nga nagabiyahe nga wala sang plate number, wala conduction sticker kag ang driver nga wala lisensya sa ini ang ila pagadakpon. Sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco sa mando ni PD Palge, ang tanan nga mga police station dapat mangin aktibo kag magapadayon sang ila sini nga coordination sa mga katapo sang Highway Patrol Group. That is in relation diri Aksyon Rex nga dapat ang mga police including ang Highway Patrol Group dapat magwa kasunod sa pagpangdakop sang sining oplan lambat bitag salakyan. Ini natabo kag ang ini nga mando Action Rex suno kay Donasco natabo kasunod man sa natabo nga pagpatay kay Negros Occidental Provincial Consultant nga si Marton Cui tinalikdan nga Lunes didto sa siyudad sang San Carlos. Dugang pagid diri Action Rex ni Donasco kag kung madumduman paagi sa CCTV camera duha ka mga salakyan damlag pa nga report nga sang natabo ang insidente may nakitaan sila duha ka salakyan SUV kag isa ka Starex van nga wala sang plate number kag wala man conduction sticker amuni ang nangin alagyan nga nakadesider ang provincial director nga dapat magwa kag magpandakop na sang mga salakyan nga wala sang kaangay sini, wala conduction sticker, wala plate number kag wala lisensya suno diri dapat dakpon kag dalon ang salakyan sa police station para man maimbestigaran Aksyon Rex. Ikaduha diri kay Donasco nga ang mga kapulisan ang dapat mahatag o iedukar man abi ang ining mga bag-o nga mga salakyan nga in kaso gid man nga kung bag-o ang gila sini nga salakyan wala pa abi plate number at conduction sticker dapat i-explain man ini sa mga otoridad para matagaan man konsiderasyon Aksyon Rex. And the same diri nga ang kung may ara man sila kamalamalahan abi nga nakuha o nadakpan o kung gin-impound ka mga salakyan dira sa tagsa Kabanwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental gilayon nga dapat mag-coordinate sa mga katapo sang Highway Patrol Group. Ginpamangkotaman Aksyon Rex kuna nung pinaka-latest sa kaso sa Marton Cui murder case. Ginapahayag diri man ni Donasco nga sa karon ang mga otoridad nagapakig-angot man sa gwardiya sa isa ka lugar dito sa siyudad sang San Carlos para kuhaan o makahimo sang cartographic sketch as to sa duha sa mga tawo o sa tawo nga nagpangutod sang kahoy sang antes natabo ang insidente plus pa diri Aksyon Rex i-check man ang CCTV camera sa katapo o sa Philippine Coast Guard sa posible nga ining duha ka mga salakyan ang nagsakay sa barko kay check nila kung may wala plate number wala Aksyon Rex base pa lamang nagsakay man sa barko pagwa sa probinsya. Ari Aksyon Rex ang pahayag ni Lieutenant Donasco. Pwede naman siya, sir, na i-reason nila. For example, sir, wala pang plate number kasi nire-rehisto pa yung sasakyan. Depende na yun, sir, no, sa magiging understanding din
sa HPG or sa mga proper authorities, sir, kasi may technicalities din sila, sir, that we cannot discuss, no? So, balik lang ako sa mando ni PD na ito, no, uulihin natin ng mga lalabag sa batas, lalo na yung sa involving sa mga sasakyan, no? Ito ay lumabas itong mandate na ito, itong utos ng ating provincial director na nangyari yung Martin P. case. Kasi nga, no, we learn from the lesson, no, na ito nga, meron tayong suspected vehicles na itong mga suspected vehicles na ito ay walang plate number. So, dahil sa nangyari, no, we cannot detect, no, kung dinhalin ng mga salakyan, sir. So, ngayon, for a preventive measure, for a better function, no, na kapulisan din and dito sa Negros Occidental, mas papabuti po ang mandate ni PD na hulihin ang lahat ng sasakyan na ganito, walang caption sticker, walang plate number, so on and so forth. I-impound po ba yung sasakyan, ma'am, if in case nakabiolate po? Regarding that, sir, no, mas mabuti kung iano natin sa HPG, sir. Nakakaalam kung anong gagawin nila sa vehicles. Ang gagawin naman ng kapulisan yan, sir, no, sa side namin, local police, dito sa NOPO, pag may nahuli tayo ganito ganyan, no, i-report natin yan sa HPG. And follow the process. By the way, anong update sa Martin Cui murder case? So now, sir, no, pinaigting natin yung pag-check ng CCTVs, no, we coordinate with the Coast Guard, even sa Norpo, sir, no, sa Negros Occidental, possible na baka lumabas sila ng mga ang sasakyan na iyon. And San Carlos City Police Station also would like to request sketch, yung parang facial composite sketch sa nakita ng guard, no, nung araw na iyon na allegedly na nag-cut ng part ng branch ng tree who was riding on a motorcycle with sidecar o tricycle, kumbaga. Let's see the Rex, kabahin kita, mangya. Sang pahayag diri ni Lieutenant Dunasco. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3 ang mayugid sa lawasta, no? Eric. Action Rex, your time is limited, no? Oo, gani man. Na puga ko lang mo. Amo ganito, hindi na pagpugaa kay karon wala na duga, no? Mayugid na may duga, no? Ala. Hindi na pagpugaon, hindi karon maubusan karon duga, karon maubusan ka pwersa, no? Daway na gid.
tiyalahot na lang sige. para nga makatapos-tapos ka da, no? Mga 14 días kima nagsirex ang pagpulopanago sining senior citizens nga nagapagidaron 64 anyos kay isa ka construction worker matapos nga iya ginapanaguan ang ato sini kapulisan sa papangitan sa iya tungod sining duhay ka kaso sang paghimulos action rex. Actually, ang paghimulos sini natabo sang 2007 gagbay pa ini ang duha ka mga mag-utod nga kabataan karon may mga pangabuhi na action rex kag pamilya sa diin natakpan ini siya sang kapulisan sang PNP Anti-Kidnapping Group Visayas Field Unit sa papanguna ni Police Master Sergeant Clint William Ferrer Jr. Dira mismo sa ginaistaran niya sa may Purok Laurel, Barangay Masilingan, ngini siya ang tumandok sang Purok Bulinaw, Barangay 1, Action Rex. Dala ni Police Master Sergeant Clint William Ferrer Jr. ang duha ka mga warrant of arrest ni LD Ponso Filda. Amo ni siya ang 64 anyos nga senior citizens nga nagapangutubang sa 2 counts ng rape sa diin ang unang warrant of arrest in-issue ini ni Honorable Judge sa Philadelphia Pugapong Agraviador sa RTC Branch 41. 300,000 pesos ang piansay sini sa unang kaso. Kay kaduay ang kaso nga rape amo ini ang gin-issue naman niya ni Honorable Judge Alan Rilon sa RTC Branch 41 nga wala inisang piyansa action rex. So no, sa kay Police Master Sergeant Clint William Ferrer Jr. nga nagpalagyo pa ini si Opilda sang gintakop sa aton sa otoridad kasaulihi na corner ini sa katatlo nga balay nga iya sini kin panaguan kang ining kaso nga pagpanaog sa warrant of arrest na tabo ini sa tong 2017. Isang 2009, pagkuha siyang warrant niya, na ano niya siya na ako, ni Aristo Bon, pero nakapalagyon siya. 2009. So, ang isang pagpalagyon na to, wayan niya na ako na natrapak. Isang 2021, sa January, may information kami na nabato na mga opisina na nakita sa may Purok Laurel, Barangay Masilingan. So, nagkanda kami to surveillance kag-tracing sa lugar medyo squatter area and na-confirm namon na ato to ay pamilya. Proso sa palayagan ni Police Master Sergeant Clint Ferrer Jr. ang miyembro sang PNP Anti-Kidnapping Group Visayas Field Office. Antes ko rin magtakop, happy birthday gali kay Tatay Teddy Rihida. Oo, ika-75th birthday today. Oo, kay Tatay Teddy Rihida. Kay Happy Tatay birthday. Teddy Rihida, no? Yes, wapit na kabot? Basi na lumusa sa baw. Ayun. Ito may padala na si Deruna, pero sa imo mo. Oo, gani man. Oo, digay basi ara na siya, no? Basi ara na digay ma-deliver, no? Happy birthday man subong adlaw ulit kay Police Major Wilfredo Binuman Jr. Ay, birthday man ni Sir Subong. Oo, ni Major Binuman sa Valladolid Police Station. Sa Valladolid. Oo, hepe sa Valladolid PNP Station. Oo. Sa kay Sir Wilfredo Binuman Jr. Sir, happy birthday. Oo. Alit mo diri ka pamilya sa Action Radio Bacolod. Yes. Sige, report kay ka sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Action. Action, Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Happy birthday kay Sir Wilfredo Binuman dira sa Banwa sang Valladolid, no? Happy birthday sir, no? Kag si Tatay Tidi sa ulog man nin sang iya ika 75th birthday today. Ang panamyaw halin sa apo kay Toto Butsok, kay Preya kag Baby Yoki, no? Halin sa kay Madam Rona Rihida Traba ang pagpanamyaw. Ayos. Sa mga kakson tayo rin ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement ng Evergreen.
lang nga pagpamati kay paring Alan Navales, ga monitor siya sa sining mga inoras sa aton sining pangalagad. Katuan tanay balita gikan sa kay Aksyon Roger Gotib sa siyudad San Cadiz on standby siya. Daligi lang Aksyon Roger, Aksyon Percival standby. Kaso sang COVID-19 sa siyudad San Cadiz nagdubo sa sunod-sunod nga 2 ka adlaw. Ay, salamat. Nag-Mayor Bading Escalante wala sang may nabatyagan nga adverse reaction matapos ginbakunahan sang Sinovac vaccine. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Jer? Action Rex nagnubo ang kaso sa COVID-19 sa siyudad San Cadiz sa sulod sa 2 ka sunod nga adlaw. Walin sa tong Biyernes kag subugman o Huwebes kag Biyernes. Sa karon active nga kaso yara na lamang ini sa 112. Sa tong tinalikdan nga Huwebes mayara nga 124 and then nag 116 and then karon naman nag 112. Ang report nga initanan resulta man sa mga nagkala-recover nga sa diin nagpositibo ng daan sa bayin sa St. Andrew Park Place. Padayon man nga nagagutok sa gihapon ang pag-akomodar sa mga contact tracing kag ginpatigayon ang pinaka mga padayon nga swabbing sa mga close contact sa mga nag-positive. Kabay pa, ginapangamuyo lang namon nga hindi lang Action Rex magtaas na ang amo nga kaso. Samtang si Mayor Salvador Bading Escalante ang nagpatigayo na sa nga iya sini pagbabakuna sa tong tinarikdan nga Huwebes kay kahapon aton siya na pagigangutan ko bala nano ang iya sini nga nabatyagan sa isa mabakunahan ang ginbakuna sa kay Mayor Bading Escalante amo ang Sinovac ang made in China nga vaccine. Okay good, okay lang daw wala man sa mga natabo. Ang namin lang atin na matiyag. Monitor na kita 24 hours. Susubong ang report kami sa Koran Giligay ng City Hall. Ang pahayag ni Mayor Salvador Bading Escalante suno sa iya, kadungan nga ginabakunahan sa sining Sinovac, amo si former board member Gary Acuña, ang asawa sining si Dr. Isabel Acuña, kag subong man, upod ang mga taga-DRRMO, kag chairman sang rescue, nga si Mr. Alan Daniel. Sa karon sa 22 ka mga kabaranggayan Action Rex, ang mga barangay captain naman ang paghahatagan sang vaccine sa sining Sinovac upod na ang BHW. Lang ko yung ipahayag man ni Mayor Salvador Bading Escalante iya pagpabakuna suno ini sa request tungod dadala siya sa gina-request sa mga mayor kalakip sa anom nga sa diin na kinahanglan gid nga unahon sa pagbakuna. Report gikan sa siyudad San Cadiz una sa balita una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gotib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad San Cadiz. Matapos ang Cadiz, si Aksyon Percival Villamor on standby sa Balwas ang Lacasiliana, 37 anyos nga babae, dakop sa buy-bust operations. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor Perez. Action Rex, ang Lacasiliana Police Station nagkandak sang buy-bust operation kagabi, no? Abril 16, 2021, dito sa may atubang mismo sang patio sa may Barangay Robles, Lacasiliana, no? Sa Feria Street, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental, alas 9:45 kagabi. Kaga ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Captain Rodjon Darrell H. Negros upo diri ang Warrant Section Division kaga ang Drug Enforcement Unit sang station, no? Kaga nadakpan diri ang isa ka babae nga may bata gani ni siya Action Rex nga 2 ka bilog. So nadakpan ini gikilala sa kay Jennifer Buluran I Placo. Jennifer Buluran I Placo, kalya sa Jin, 34 anyos, kaga ini siya may mga kabataan, kaga may bana, kaga pumuluyo iya sa Hacienda Canlaon
1, Barangay Sagang, La Castellana, Negros Occidental. Ini siya nakilala sa bag-ulang newly identified drug personality action Rex. Kag nakuhaan kag sa iya position kag control sa 3 tanan ka itself transparent suspected shabu kag nagabugat ini sang 0.30 gramos kag may market value ini nga 2,040 pesos action Rex, no? Kag ini ang babae nga nadakpan sa bypass operation, ini siya may isa ka bata nga lapsag kung si Captain Igos pa, ini nasalbar ang bata sa kamot sang ginbilinan man niya ditong ang suspect gani nga basiko nagagamit man sang illegal nga droga. So nadakpan ini siya dito sa may Atubang sang patio dito sa Feria Street, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Karon ini ang suspetsado nga si Jennifer Buluran Iplaco nagapangatubang sang kaso nga ipasaka sa atong kapulisan sang pagbayular sang Republic Act 9165. Report na gikan diri sa La Castellana PNP ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Sandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon Radio Bacolod kag Negros sanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Babakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karuntag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo
Bacolod man sa gihapon, padayon action radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon action radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon action radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sumsan ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalangan palanggan. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon action radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon action radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon action radyo. Padayon action radyo. Padayon action radyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda X. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining nga pangalagad. Salamat gid sa inyo sining nga pakigupod. Kita sa Monday diri sa Aksyon BBB. Salamat gid sa aton sining nga mga ka-aksyon. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dili ginamang madugay upod na kay Aksyon ng Defensor. Ako naman ang inyo sining ka-aksyon sa Kanginan Aksyon. Rex Kantong, maayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. That's the way of a clown. It's the part I must play. That's the way of a Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod.